Halo teman-teman, hari ini kita akan memasak. Ayo mau masak? Yuk masak yuk. Ayo masak yuk. Iya. Ini dapur kita teman-teman. Kita cuci dulu buahnya. Oh, dicuci. Ya, kita cuci buah dulu. Cuci buahnya. Cuci buah anggur. Ini buah anggur, warnanya ungu. Dicuci dulu. Cuci lagi anggurnya. Cuci anggur. Ini nanas. Kita cuci dulu. Cuci besar. Kompornya kok dicuci? Enggak dicuci. Saya mau masak. Ayo kita masak, Dek. Ayo kita masak yuk. Kita mau masak. Kita mau masak nanas, tapi tidak ada pisaunya. Kita rebus nanasnya, kita rebus anggurnya. Cetek, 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 cetek. Ah, jatuh. Jatuh. Wah. Noya mau makan? Noya mau makan nggak? Mau makan? Iya. Ini piringnya. Nanti kalau sudah matang. Oh, sudah matang ini. Taruh di sini ya. Taruh di sini. Silakan dimakan. Iya. Ini sudah matang. Silakan dimakan ya. Silakan dimakan. Ibunya yang main ini. Bukan anaknya. Wah, buahnya banyak teman-teman. Tapi paling banyak buah anggur. Banyak sekali buah anggurnya. Lihat. Sana. Naya bermain apa? Halo kakak. Halo kakak. Apa itu? Ya, apa? Oh ya. Sini masuk, main, main. Ayo kakak main kakak. Main. Oh itu ada tabung gas. Oh, Tabung gas meleduk. main. Allah Akbar. Aduh. Main sama kakak. Ya.